Halo Sobat Fauna, pernah dengar tentang burung maleo? Ini dia burung unik asli Indonesia yang hanya bisa ditemukan di Sulawesi. Burung maleo punya ciri khas yang sangat menarik. Tahukah kamu? Maleo tidak mengerami telurnya seperti burung lain. Mereka menggali lubang di pasir pantai atau dekat sumber air panas, lalu meletakkan telurnya di sana. Panas alami dari pasir atau sumber air panas itulah yang akan menetaskan telur mereka. Sayangnya, burung cantik ini terancam punah. Jumlahnya terus menurun karena kehilangan habitat dan perburuan liar. Mari kita jaga bersama kelestarian burung maleo, warisan alam Indonesia yang tak ternilai.